Pasado mo na yung bato dyan, no? Yun! Yun na. Yun na kay. Yan, tagulan. Yun. Andal na, dyan na lang. Andal na kay para di, ano yung ano. Pasukin yung ano mo. Pasukin yung... mo. Luis, pasukay. Tara, tara, Luis. Saan? Oh, meron nga. Lagay natin. Silver car. Dami silver car. Karpa. Ano? Kaya din. Meron, Luis. Meron nga. Hindi. Ay, may karpa. Tapos dami silver car. Dalawa. Dalawa? Ay, silver car pala to. Kapatid. Saan? Ito. Isa lang yung ano? Sila yung car pa lang. Dami silver car po. Nakakachamba rin tayo. Nalagay muna natin dyan para press na press yung ano. Sarap natin. Ano? Grabe ah. Dami yung lakay. Laki na silver car po. Lalaki. Sarap na paksiw. O ano, kasi laki isang karpa dyan oh. Yung mga bilugan oh. Grabe makarpa ah. Ganda pa isa kanina eh, ginto. Yan oh, yun. Yung ano napakita kanina eh, ginto eh. Eh, may ginto na tayo. Yun oh, pwede natin yung ano yan. Benta natin kay Boss Toyo. Grabe. Ito, masarap to. Ang lalaki oh. Grabe, mga bilugan ah. Oh. Tataba. Isang ano, pamilya sila oh. O ano. Oh. O isang karpa dyan oh, na ano, native. Ayun, oh. Yun. Grabe. Oh, Laki nito. lalapad. Ang daming ano, ang daming silver carp no? Oo, ang dami. Tataba eh. Ilang piraso yan? Oh, tumatalon eh. Ito, nakajakpat din na isa. Okay na to. Kinis oh. Bro, kinis yun. Taba. Dami. Cute.